Boy, umutang ka muna sa tindahan ng mantika, toyo, suka, sibuyas, kamatis, bawang, asukal, sigarilyo, sardinas, sabon, shampoo, Colgate, asin, bitsin. Nasabihin mo, bukas na babayaran. Ang dami naman. Baka di ko makabisa. A few moments later. Mantika, suka, sibuyas, toyo, kamatis, asin, paminta, sigarilyo, sabon, kamatis, asin. Bukas babayaran. Mantika, toyo, sibuyas, suka, kamatis, asin, bawang. Bukas babayaran. Paminta, sabon, kape, asin, toyo, sibuyas, asin, kape, sigarilyo. Bukas babayaran. Mantika, toyo, sibuyas, paminta, kape, at bukas babayaran. Mantika, toyo, suka, asin, paminta, kamatis. Bukas babayaran. Mantika, toyo, kamatis, bawang, sibuyas, kape, sabon, sigarilyo, ulo, suka, asukal. Bukas babayaran. Mantika, suka, asin, toyo, sibuyas, kamatis. Lumutang to, parang hangin. Lumutang ko tuloy yung utos sa akin. Uwi muna ako, babalik ako.